Ina. Gelits. 5-5. 6. Get 6. Hey, Litz. Tumira. Tang ina mo kapos. Uy. Medyo good yan ah. Sablay. Litz, pinasa. Kay Bogey. Uy, si Hotdog nandyan na. Hey, libog. Litz gaming oh. Grabe, Judah. Tumira. Sobra. Uy, si LeBron James. May commentator. Kompleto kayo ngayon ah. Ulo mo naman niya. Kita pa din eh. Uy, medyo good yun ah. Journey. Judah, tira. Pinasa sa wala. Outside. Okay, Litz. Ayun. Sinalo ng muka. Litz. Grabe pasa kay Judah. Yun lang. Hey, naka-jersey no. Grabe. Lakas. Alakol. Pinasa. Pinasa sa gitna. Pasok. Hey, Coach Mob. Coach Mob, crossover. Grabe, step back. Sablay. Judah. Good. Sablay. Ken, pinasa kay Coach Mob. Grabe, hanger. Ang bola, number block. Ay, number block ang po. Got. Grabe si Got. Long bomb. Sa Lakers. Grabe si Coach Mob oh. Sobra. Palakol. Hey. Basan. Coach Mob, pinasa kay Litz. Makulits talaga siya. Umiisa pa. Palakol. Sablay. Hey, Coach Mob. Kulits. Binigay kay Judah. Pasok mo na yan. Uy! Si James Yap. Pinasa. Relax. Uy, travel yun ah. Travel yun niya. Travel eh. James Yap. Grabe man sa albas. Sinasa kay James Yap.
Pinasa kay Jordan. Grabe. Grabe si Coach Mab. Last shot, last shot. Gusto mo na. Kulits. Bababa ng bola, magdadrive. Grabe. Change. Nice pass by Kuya Black. Hey, James up. Uy, grabe. Diretso daw. Ayan na. Grabe. Grabe ka, Kulits. Coach Mab, pass daw kay Kulits. Labas pala. Kala ko wood. No, ano pa rin si Pwesto. Sayang. Panisikin! Ayan na si Kulits, may hawak ng bola. Trumes, pasok! Tinulang sa Jacoldol. Step back. Grabe! Grabe si Long Bomb! Long Bomb ng Lakers. Isa pa to. Long Bomb! Sobra. Kulits. Ang bilis, oh. Grabe! Good! Para kang bata. Bigat! Alak pa! Coach Mab, oh. Coach Mab! Pasok yan! Bigat na ng katawan ni Kulits. Easy basket. Binigay kay Kulits. Ayun na. Bigat talaga ng katawan. Ang Kulits mo. Malakol, may hawak ng bola. Pinasa, nice pass. Yun lang, turnover. Bigat ng katawan ng putik. Alak pa. Dalawa, di ba? Lala ah. Juda, titira. Lista mo na. Short lang. Sayang. Lasal. May lasal pala dito. Nice pass. Yun lang. Galing. Juda, may gano'n ng bola. Juda. Papasa. Ayun, nahuli. Uy, Iwan, grabe. Uy, grabe. Sayang. Highlights na. Ayun, highlights na naman oh, kay Coach Mab. Sobra. Long bomb.
Hey, James Yap, James Yap. James Yap, pinasa kay Kulit. Oy, highlights yun! 3 beses! Daming highlights si Jarlon. Egol. Lalo na to. Ayun na. Bumawi! Bumawi! Eh. Silong Bam yan, bantayan nyo. Silong Bam yan. Uy, sayang Silong Bam. Last shot, last shot. Last shot, last shot. Set, set.